Bonsoir à tous. Dan laktialite azordi, 21 septam, Premie Minis inn koz lor bann inisiativ ki Moris inn pran pou konbat bann maladi non transmisib. Sete pandan enn reynion aniel par l'OMS dan New York azordi. Touzour dan New York, Premie Minis inn koz lor so langazman pou ki sekter edikatif mars ansam avek devlopman ki ena dan sekter informatik dan Moris. Bann detay dan enn ti moman. Sorti Gro Kayou pou vinn Sorez dan 10 minit, biento li pou posib. Konstriksion pon ant Coromandel ek Sorez inn ariv so dernie faz. Program Page Mauritius par Nasion Zini inn pran fin dan Moris apre 8 an. Ena enn program tranzision ki pe fer dan Port Louis azordi ek demin. Ek deor 230 dofin pilot inn eswe dan Lostrali, lamwatie ladan inn fini mor. Premie Minis aktielman dan New York, kot li pe partisip dan bann travo Lasanble Zeneral Nasion Zini. Azordi, Pravind Jugnauth inn intervenir pandan premie reynion aniel ki finn organize par Group Mondial des Chefs d'État et de Gouvernement pour la Prévention et la Maîtrise des Maladies Non Transmissibles. Pravind Jugnauth inn osi koz avek direkter l'OMS ek anbasader l'OMS pou bann maladi non transmisib. Premie Minis inn koz lor bann inisiativ ki Moris inn pran pou konbat bann maladi non transmisib. Pravind Jugnauth inn osi prezant stratezi sansibilizasion ek ledikasion morisienn pou popilasion. Moris, selon Pravind Jugnauth, pou promilge biento bann nouvo food regulations konform a bann rekomandasion FAO ek l'OMS. Ou pou gagn plis detay dan zournal 19h30 lor MBCN dan enn ti moman. Touzour dan kad mision Premie Minis dan Lamerik, Pravind Jugnauth inn ariv New York mardi swar pou partisip dan Lasanble Zeneral Nasion Zini. Inpe pli boner, Sekreter Zeneral Nasion Zini ti organiz enn some mondial lor transformasion dan domenn ledikasion. Ototal, 15 sef deta inn partisip dan sa levennman la. Bann sef deta zot ankouraze pou prezant zot deklarasion nasional lor sa angazman la. Pravind Jugnauth inn partisip dan sa levennman la atraver enn mesaz video, kot linn koz lor so priorite pou fer de sort ki sekter edikatif li an armoni avek bann devlopman informatik dan pei. Sinon, ena enn kalandriye travay ki bien ranpli pou Premie Minis sa merkredi la. Sekter edikatif inn bien afekte par pandemi COVID-19 atraver lemond. Bann fermtir bann lekol finn antrenn bann pert aprantisaz inportan. Afin ki minimiz bann konsekans lor bann zanfan, li primordial ki aport bann solision inovan ek teknolozik pou transform sekter ledikasion, sirtou an Afrik. Li osi inportan redinamiz bann zefor nasional ek mondial pou atenn lobzektif 4, devlopman dirab ek repans bann sistem edikatif. Tou sa bann kestion la finn aborde pandan sa some de o nivo la ki finn organize par Linion Afrikenn. Ototal, 15 sef deta afrikin finn partisip dan sa levennman la. Dan so mesaz virtiel, Premie Minis Pravind Jugnauth finn met laksan lor litilizasion bann nouvo teknolozi dan laprantisaz dan lekol. Li finn osi enimer bann nonbre mezir ki finn pran par so gouvernman pandan pandemi pou permet a bann zelev res konekte a lekol. My government deploys huge efforts to ensure that our education sector responds to the demands of this rapidly evolving digital age. All the inhabited areas within our territory have access to electricity, which makes it easier to ensure countrywide connectivity. All our primary schools are connected to the internet, and the same facilities will soon be made available to our secondary schools. An institution of technical education and technology, whose work is overseen by council, is being set up to create opportunities for students to enter high-skilled and high-demand technical careers. The adaptation and digitalization of textbooks to cater for students with special needs is also being undertaken as part of our strategy towards strengthening inclusion in education. Dan New York, enn azanda bien ranpli pe atann Premie Minis sa merkredi la, apar so partisipasion dan premie reynion anuel Group Mondial Sef Deta ek Gouvernman pou prevansion ek metriz bann maladi non transmisib, Pravind Jugnauth pou ena bann rankont dan konsila britanik ek osi avek Prezidan Letoni. Premie Minis pou osi partisip dan enn resepsion ki finn ofer par Joe Biden, Prezidan Amerikin, sa merkredi swar la. Focus MBC azordi aswar pou akse lor kronolozi bann evennman ki'nn amenn a demision Amina Gurib-Fakim an mars 2018 kom Prezidant Larepiblik, miz sir pie komision danket ek osi so bann rekomandasion ki'nn fek rann piblik vandredi dernie. Anou get enn avangou. Rapor komision danket lor ex-prezidant Larepiblik Amina Gurib-Fakim finn rann piblik le 16 septam dernie. Dokiman la dir ki li finn azir an violasion a lakonstitision e ki finn esey izirp pouvwar Konsey de Minis. C'est un rapport damning contre l'ex-présidente de la République. Se le 6 out 2018 ki komision danket prezide par ansien sef ziz Ashraf Caunhye finn demar so bann travo an piblik dan ansien Lakour Siprem dan Port-Louis. Pandan 18 mwa, swa ziska le 30 zanvie 2020, komision la finn ekout 28 dimoun, parmi Amina Gurib-Fakim. Zot inn fer sa travay la dapre lalwa, kouma zot inn fer li, dapre lalwa de sur evidence, ekout temwagnaz, aport bann kontribision o nivo dapresiasion bann prev ki ena. Dapre komision danket, ansien prezidant Larepiblik finn anfrinn seksion 28(4) Konstitision kan li finn servi enn kart kredi PEI pou so bezwin personel. Infraksion osi a seksion 64(1) Konstitision kan li finn met dibout enn komision danket. Apre 2 an restriksion saniter, 65 dimoun depi Moris pou al an pelerinaz ver bann plas sakre dan Lenn. Char Dham ena kat sit, swa Yamunotri, Gangotri, Kedarnath ek Badrinath, avek osi bann tourne dan Haridwar ek Agra. Azordi apremidi, sa group dimoun la inn pran avion ver Mumbai. Nouvo edision Char Dham Yatra apre 2 an restriksion akoz Covid. Bann pelrin morisien pe antam zot vwayaz spiritiel apartir zordi. Se enn linisiativ de Tirth Yatra Association kot bann devo pe konverz pandan 25 zour ver Rishikesh, Yamunotri, Gangotri, Kedarnath, Badrinath e Haridwar, entre autres, bann lie de kilt ki ena gran valer sinbolik dan relizion indou. Selon prezidan lasosiasion, Prakash Ramden, tou bann prekosion finn pran pou asir bon deroulman sa vwayaz la. Air Mauritius हमने के सहयोग दिले बा। Nou finn gagn soutien Air Mauritius e nou finn egalman gagn tou bann sertifikasion neseser pou sa vwayaz relizie la. E gras o gouvernman, nou pa finn bizin pey tax aeropor 1000 roupi. Enn lekip de la MBC pe osi fer sa vwayaz la dan kad pou tourn bann reportaz lor bann lie sakre de Lenn, ki par laswit pou difize lor bann senn de la televizion nasional. Dan kad Zourne Internasional Lape, enn vintenn asosiasion dan rezion Morselman, Sint-Andre ek bann lekol inn fer enn lamars kolektiv pou promouvwar lape. Vis-Prezidan Larepiblik, Eddy Boissézon, ek Minis Travay, Soodesh Callichurn, finn partisip ladan. Enn vintenn lasosiasion finn reynir a Morselman Sint-Andre pou partisip a enn lamars dan kad Zourne Internasional Lape. Pran enn vintenn asosiasion e bann kolez osi inn partisipe. Dan sa kontex la, avek bann diferan pankart kouma ladrog, gender equality e dot, zis pou sansibiliz dimoun. Nou bizin ena lape, nou bizin ena lakorite, bizin ena enn solidarite, bizin ena enn respe pou bann andikape e bizin ed zot. Nou bien kontan zordi pou fer sa lamars la pou lape de lil Moris. Nou bien kontan e mo bann manm tou, nou bien ere. Nou pe fer sa zis pou fer bann zanfan kone ki touletan nou bizin ena lape, tou bann kiksoz ki pa bon, nou pa bizin pran. Mwa avek tou mo bann kamarad, nou'nn devoue nou pou partisipe, pou inpe konsiantize, pena okenn diferans, nou tou nou enn sel. Lamars la finn fini a Sant Kominoter Morselman Saint-André, kot Vis-Prezidan Larepiblik Eddy Boissézon, Minis Travay Soodesh Callichurn ek PPS Saravanan Ramkon finn pran laparol. Kan mo ti pe marse lor sime, mo trouv bann tanp indou, mo trouv bann moske dan lakour, mo trouv bann ti lagrot, bann katolik. E nou, Moris, se enn sans ki nou ena extraordiner. Nou ena tou relizion, nou ena tou kominote, e ena lape dan Moris. Moris finn et kalifie, klase parmi bann pei ki pli happy dan lemond. To kone sa? Petet zot pa kone, dan lindex ki determinn bann pei lor happiness, Moris li premie an Afrik. Antan ki enn gouvernman responsab, nou pe fer an sort ki nou amenn sifizaman de bann prodwi a enn kou mwins pou ki dimoun viv, kapav viv e viv anpe. Dapre Minis Travay, malgre bann konfli internasional, tou pou fer pou ki lape regne a Moris. Nou koz aster-la lor program PAGE Mauritius, Partenariat des Nations Unies pour l'Action sur l'Économie Verte. Sa program-la, li pe pran fin apre 8 an travay avek gouvernman morisien. Zisteman, dan Port Louis, ena enn seremoni tranzision lor program PAGE azordi ek demin. Lobzektif, ranforsi pourswit d'enn aksion a long term pou konstrir enn ekonomi vert. Partenariat des Nations Unies pour l'action en faveur de enn économie verte, PAGE, plas durabilite o sant de lelaborasion de bann politik ekonomik. Li regroup sink azans des Nations Unies, dont lexpertiz ek soutien ed e diriz bann pei partner dan zot tranzision ver enn lekonomi vert inkliziv, an fournisan bann konsey politik, bann evaliasion ek enn ranforsman de bann kapasite, entre autres. Seremoni de tranzision PAGE Mauritius, li pa selman enn levennman pou prezant bann progre realize par bann akter nasional ver enn lekonomi vert inkliziv ek enn relans vert, me osi enn mwayin pou afirm bann priorite du développement durable et du changement climatique pour l'avenir. This marks the opening of greater opportunities for Mauritius. Li mark louvertir pou bann pli gran loportinite pou Moris, pou ki li pourswiv so bann progre ver enn lekonomi ver. Ou bizin rasire ki l'ONU pou kontigne soutenir ou kouma enn partener pou resi konkretiz relans vert ek devlopman dirab. To achieve a green recovery and sustainable development. These 8 years have been a learning experience. Sa 8 lane la finn egalman enn experyans daprantisaz pou l'ONU. Le leadership morisien lor rekonesans plan Marshall kont lapovrete, lor bidze pou devlopman dirab resaman efektie par Minis de Finans, e lor zot travay lor sistem alimanter dirab, plas labar tre o. Pandan so diskour, Minis de Lagro-Indistri, Maneesh Gobin, finn soulign linportans pou integre lekonomi vert dan nou bann politik. Minis de Lanvironnman, Kavydass Ramano, li finn koz lor langazman de so minister pou met an plas bann mezir pou enn tranzision ekolozik akselere. Kanta Minis Soomilduth Bholah, li'nn dir ki sa kolaborasion la avek PAGE o nivo de so minister finn kontribie grandman a enn sekter indistriel dirab e inklizif. Egalman prezan, le chef de la délégation de l'Union européenne auprès de Maurice. Enn plan de devlopman dirab de PAGE Maurice pou partaze avek le gouvernman morisien pou enn examin fitir dan laplanifikasion de bann politik, bann program ek proze. Mo ti pe dir o koumansman dan tit, nouvo pon ki pou relie Coromandel avek Sorèze, li dan so dernie faz konstriksion e li sipoze fini konstrir lafin sa lane la. Alor, lane prosenn, bann otomobilis pou kapav servi sa pon la. Li permet enn traze ant Gros Cailloux ek Sorèze dan 10 minit. Nou finn al zwenn bann travayer indien lor sa santie la dan Sorèze. Pou bann la, sa proze la, se zot fierte. Ou pou gagn plis detay 7h30 lor MBCN. Yer swar, enn loto inn tap avek enn pie dan Union Ducray, dan Saint-Aubin. Trwa pasaze ti dan sa loto la, de ladan inn perdi lavi ek trwaziem la inn transporte lopital Rose Belle. Bann sekour inn vinn sir plas pou tir bann viktim depi sa loto la. Bann detay. Dan sware mardi 20 septam, enn loto finn tap kont enn pie dan lesid di pei, dan Saint-Aubin, pli presizeman dan Union Ducray. Abhinav Pitamber ek Mohammad Nazrul Peerbux, toulede aze respektivman 21 ek 29 an, finn mor sur le kou. Ti ena enn trwaziem dimoun ki ti dan veikil ansam avek zot ek li finn transporte dirzans dan lopital Rose Belle pou resevwar bann swin. Bann servis sekour finn mobilize sur plas pou evakye bann viktim dan veikil la. Enn anket finn ouver pou fer lalimier lor seki finn provok sa aksidan la. Mo retrouv ou apre sa reklam la. Deor dan Lostrali, 230 dofin pilot inn eswe lor enn lakot dan leta Tasmani, lamwatie ladan inn mor, selon bann otorite ostralienn. Bann zimaz aerienn montre enn senn sokan ek sirrealis, akot nou trouv plizier dofin pilot inn eswe lor enn laplaz antie. Bann siantifik napa kone kouma pou explik sa fenomenn la, me zot pe sizere ki se petet lakoz bann la inn vinn manze tro pre avek lakot. Sinon, 2 an de sela, zour pou zour, preske 500 dofin pilot ti eswe lor lakot ostralienn. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral, enn kouran der modere pe sirkil lor nou rezion, previzion pou prosenn 24 er. Azordi aswar, letan pou mi kouver e li pou vinn parfwa niaze lor bann oter ek bann versan est ek sid, avek bann lapli par moman, sinon pou fer esansielman bo tan ayer. Demin gramatin pou ena bann period niaze avek bann gro lapli pasazer dan lesid, lest ek lor plato santral. Dan lapremidi, pou fer esansielman bo tan. Pou ena divan depi lest sid-est a anviron 25 kilomet par er, avek bann rafal ziska 50 kilomet par er. E dan bann landrwa ki bien expoze, kapav ena rafal ziska 65 kilomet par er par moman. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met 50, ensi li dekonseye pou fer bann sorti an ot mer. Soley pou leve demin 5 er 59 ek li pou al dormi 18 er 5. Linformasion fini isi. Bonne soirée à tous.